Hello, nyob zoo tag nrho tus kwv tij Hmoob sawv daws, zoo siab nej tuaj saib kuv lub video no na. Hnub no zoo siab tau tuaj zog ua zog no noj nyob teb chaws Suav no. Nyob teb chaws Suav no ces twb qhav dlej zoo li puas tas nej pom no thiab yom. Hnub no kuv tuaj ntawm no kuv qab no muaj ib tsob zaub dlej mos mos tshaj plaws. Hnub no kuv tuaj zov tau poj niam noj, vim tias poj niam hnub no tsis txiv noj dab tsi thiab, kuv tuaj zov zaub dlej noj na. Tom qab no ces kuv coj nej mus saib tsob zaub dlej no puas mos puas ntxim noj thiab puas zoo li teb chaws Nplog thiab na. Tsam no ces tus dlej no mas ntxhiab tshaj plaws thiab. Tus dlej no ntxhiab tshaj plaws. Tsob no tsob zaub dlej mos mos aiv thiab ntseem noj tshaj plaws thiab nyob hauv lub tus dlej no na. Thaum twg xav noj zaub dlej tau tuaj ntawm no dle los laib no teb chaws ntseem noj thiab zoo noj tshaj plaws cov zaub dlej no na. Nram no muaj ib pais thiab, pais nram no yeej zoo thiab sav. Nram no tab sis cov tawm paj no yeej laus lawm, laus lawm tab sis tsob kuv ti ti tus dlej no mas mos tshaj plaws thiab, tshaj plaws thiab. Cov no tsam tsho ib pais thiab, lub teb chaws no mas zaub dlej yeej ntau tshaj plaws thiab na. Leej twg xav noj zaub dlej ces tuaj lawm laib os, tuaj dle no. Lub teb chaws Nplog yeej muaj thiab, kuv yeej pom thiab, teb chaws Suav no thaum ub kuv yeej tsis paub no tab sis no peb lawv no peb lub sab mas yeej muaj zaub dlej thiab, mos tshaj plaws thiab. Koj dle li no ces thiaj mus noj no, dle li no ces thiaj mus hau noj, yeej noj laib thiab. Saib na, ntseem noj tshaj plaws li, ntseem noj tshaj plaws li. Naj yam liab liab no tuaj zov tsi no, tuaj zov ntsuas tab sis tsis muaj ntsuas, lub caij no tsis tau hlav. Kuv zov tau tsob zaub dlej thiab ob peb tus kaus suab dlej li no, coj mus rauv hau noj seb puas xis noj thiab los. Teb chaws no ces yog tias teb chaws Nplog muaj dab tsi teb chaws no yeej muaj thiab. Vim tias peb lub teb chaws Suav peb lub xeev no mas yeej ze zog teb chaws Nplog thiab. Teb chaws Nplog muaj dab tsi no teb chaws yeej muaj thiab los. Ok, zoo siab tso tau nej tuaj saib kuv lub video no no. Zoo saib video thiab npaj siab kom tau lub liab liab thiab pab tshaib kuv thiab na. Ua tsaug ntau ntau nej tuaj saib os. Vim muaj koj es hnub no kuv thiaj li ua lub neej.